Kuti gwangwa kuzangotulukira pene chamavyete kuti "Ah, attack, drop the bomb, man, kaboom, kaboom." Mavyete, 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 umaza mavyete, mavyete. Lero ndikufuna ndiyankhule ndi Mr. Namiwa. Lero ndili ndi langizo kwa bwana Namiwa, my brother. Yeah, ndiye tifike ndithu mwaunyinji yathu ija kuti gwengwe fokefe mavyete sitimanyumwa. Ndati sitimanyumwa munthu ayi. Wena kasama kubiseni kuti ayi, ndapita kukanyumwisa mavyete, kulibe zimenezo. Mwandimvesesa? Zimenezo amapangana okhaokha wena. Ife zimenezozo ayi. Ife sitimapembedza muzo, ife timapembedza Mulungu. Sitimagwadira munthu yayi, ife timagwadira Mulungu. Ndi wena kakamakunamiza kuti ah, mavyete, ah, kupanga zakuti, kupanga zakuti, simapanga za munthu yayi. Koma leroli ndikufuna ndibwere ndi malangizo kwa bwana Namiwa, chifukwa bwana Namiwa chikondi chimavuta kwambiri, andi chikondi chachikulu kwambiri, Ndiye munthu ukakhala ndi chikondi kwambiri ndi weakness. Osamakonda munthu kwambiri kuposa moyo wako, ndi weakness. Aliyense akadzangodziwa kuti iweyo umankonda kuposa mmene umazikondera mwini, amaona kuti pali vuto pamenepo, pali vuto. Ndipo weakness imene ijayo amayichita exploit. Bambo Namiwa, inuyo si Yesu Khristu. Inuyo simunabwere pa dziko lapansi pano kufera anthu. Ntchito imeneyoyo Mulungu anampasa Yesu Khristu. Chinkana Sande timapita ku church chifukwa Yesu Khristu ndi yekhayo amene anatumidwa pa dziko pansi pano kuti adzafere anthu, One. Number two, anamiwa, muli ndi ana eti? Mwana akakhala wakhanda eti, akamakula mnyumba, ukamamutchinjiriza ku zinthu nthawi zonse, nthawi zonse kumtchinjiriza ku zinthu kuja, mwana uja amayamba kudana nawe chifukwa amaona ngati kuti iweyo ukumupinga. Ah, ndikanditire akuti siye chenecho, eh, ndikandigwire ichi akuti yayi, ndikandipite uku ali kuda amene bwanji. Ndiye kholo azikholo eti, pali zinthu zina umamusiya mwana uja azionere chani, azionere yekha. Koyamba umamuyankhula, umamuuza mwana uja, "Mwana iwe, eh, foloko yotu usayitokose uku, ugwidwa shoko. Zimenezo ayi, ukumva? Ndati chani? Ndati ukosatani, osagwira, ukundimva iwe? Ukagwira uzakutani? Izagwira shoko, eh." Ndio umamusiya mwana uja. Ndiye ngati mwana uja ndiwosamva, akuona ngati kuti iwe zimene ukuyankhulira zija ukumuyankhulira because umakonda kuyika malamulo. Ndiye chasamvera zili, "Ine foloko iyi, adadi wakachoka, ine nditenga foloko, ndiyitani, ndiyitani, ndiyizika mmenemu." Ndi mwana uja amapita kujini ku pamagesi paja, Ndikuzika muchani, ndikuzika mu foloko ija. Komano china ija mazachitika no, akazika foloko ija, shoko imazantani, iza imaza munyetsa mwana uja, eh. Ndipo mwana uja amaza kuti, "Oi, madada amatani, amanena chilungamo, ine izi ndisazani sazapangenso," chifukwa mwana uja wazionera yekha. Izi zomati chinake chikachitika chicha kufuna kuwatchinjiriza Amalawi, chinthu chikachitika kufuna kuwatchinjiriza Amalawi, umaoneka ngati munthu wa desperate chifukwa Amalawi sanakumane na sanakumane nazo. Ukamuuza Mmalawi kamodzi, ngati samva, musiye azionera yekha. "Mphwanga iye, usagwire apa stovu, pa stovu ndiyotcha." "Eh, koma ndigwire, eh, pye ehe mawa sazatani, sazatani." Izi zomafuna kumafera Malawi izi. Izi zomafuna kumakhala ngati kuti iweyo ukudzika moyo wako pachiswe kuti uwathandize Malawi zedi, tasiyani kaye, musiye kaye. Inu samalani ana anu. Anamiwa ino kumwalira lero lino, anthu omweyo mukamenyera nkhondo, omweyo mukumwaneneramu adzakunyozani pamaliro pano. A Brian Banda amwalira, amwalira mwazizizi ngati zaboza. Maliro awo fast fast, kuchipatala ati musayankhule, mpana kufunsa mafunso palibe kuna kuti ayi ayi amwene, ayi amwene, ayi ayi ayi. What happened to Brian Banda? What happened to Brian Banda? Amwene kuli zi tikungomva za mpira, tikungomva za zikwati. Brian Banda uja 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 amene amakhala abaja kumafuna kuwamenyerera Amalawi, lero chinake chamuchitikira, palibe amene akufunsa, palibe amene akufunsa. Anthu akumunyoza Brian Banda tikunena pano. Ndanamiwa mukatuluka, tasiyani kaye, tasiyani kaye. Amalawi iwe ndikufunika ati aphunzire. Akazaphunzirano okhano will take their own initiative kuzimenyerera okha ufulu. Yesu Khristu ananyamula mtanda wake, anakumana ndi azimayi aku Jerusalem akutani? Akuliratu. Ndi Yesu akuti, "Iyayi, musandani, musandilire dene, mtanda wanga ndani, mtanda wanga ndi inuyo ndi ana anu anusiya museze mtanda wanu." Malawi akadzafika poti watopa ndipo wadziwa kuti palibe amene akubwera kuzampulumusa, azanyamuka yekha nikuzimenyera yekha ufulu. Izi zomati ati apulumuse Amalawi, tasiyani kaye, tasiyani kaye, aphunzire phunziro, aphunzire phunziro. Mukamaona anthu akuphedwa osayankhula, mukamaona katangala kuchitika osayankhula, mukamaona anthu akuvutika osayankhula, zonse zili bwino, zonse zili bwino. Chifukwa ndi izi, mwamangidwa lero koma palibe amene even watulusa ndalama ya belo kubwera kuzanena kuti a atuluse Namiwa. Kulibe, kulibe. Brian Banda wamwalira apa lero, isathe 48 hours wayikidwa kale. Alisa amene akufunsa mafunso yawo kushatapulidwa kumaliroko, alisa akungolira koma palibe amene akunena kuti iya iya iya, what happened? Tenti muyezeni tisana iya, musathamangira kumuyika because Brian Banda ni munthu otani? Ni munthu otchuka, ayenda azibale kuti ku UK, ayenda azibale ku America, ayenda azibale ku Joni. Bwanji mpase at least one week kuti anthu osatani abwere? Chofulumizisira kukamuyikira munthu kumanda fast fast ndi chani? Brian Banda deserved a better burial. Brian Banda deserved a state funeral. Brian Banda was bigger than Malawi, was bigger than politics. The things that he stood for is bigger than Malawi. Koma taonani, taona amene mwafera Brian Banda. Nobody's asking questions. Anthu amene ndiomafera tasiyeni. Akayamba nokuphedwa bambo awo, mayi awo, azibali awo, mwinano zizakhuza. Nanga si maliro ndakwa ndikamamwalira, akamamwalira anthu ngati achina Brian Banda, achina anthu ngati achina Chilima, achina Namiwa, zimahanga kuti sizikutitani, sizikukhuza. Tasiyeni mafana awawa, nawonso adziwe, adziwe chinameta nkhanga mpala, because inuyo mmaona ngati kuti maujeniwa ma politicians ndi azinzanu, maona ngati ndi anthu anthu kupanda anthu amene amayankhulirawa. Ndikukuwuzani, bwezi zambiri zikuchitika. Anthuwa kumathokoza, anthuwa kumachita protecting. Mukuntukwana Namiwa apa, mukumunena Namiwa, Namiwa amene anakuchitirani kampeni apa. Namiwa zaza kupanga chikondi kukonda Malawi. Namiwa's allegiance is not to APM kapena DPP. Namiwa's allegiance is to the Malawian. Koma taonani ndi Mr Namiwa, mukatuluka pamene kuko, tasiyeni kaya, tasiyeni kaya. Amenewo, amenewo sanachirape, amenewo amasewera kwambiri. Asiyeni aphunzire, adziwe kuti nobody is saving them. And izi zomwe mumaona ngati kuti muzatenga voti ndikuvotera UTM and zinthu zizasintha, ati tizatenga voti ndikuvotera UDF zinthu zizasintha, tizatenga voti kuvotera DPP zinthu zizasintha. Mindset imeneyoyo ndiyomwe ikupangisani ino kukhala anthu obwerera mbuyo. Chipani sichisintha zinthu, amasintha zinthu ndi anthu amuzikomo. Muzitaya nthawi kubwerera mbuyo nkumangopanga zinthu zomwe zomwezo, expecting kuti zinthu zizatani, answer izatani, izakhala yosiyana. Ndiliti munayamba kuvotera anthu? Chasina ndiya ndiye what makes you think kuti muzingopitirizabe zomwezo and zinthu zizasintha? Achifake chipani cha nyuwani basi, anthu ake ndomwemwe. Ifetu sakunamizeni apa, ife tinkakuuzani muvotere APM because tinkafuna kuti MCP itani, ichoke, tipange reset zinthu, not kuti timasangalala nayo DPP. Ani nabwera pa nawo za DPP, a DPP, inuyo mungothokoza kunena kuti MCP inatani, inalephera. Mmene mwalowa mbomamo musapange zinthu manani mapanga zija, sinthani nkhalidwe. Koma ayi ndithu, zinthu zomwe zija, ndale as usual. Anthu andalewa mmakhulupirirawa, kumavoterawa, kumasapotawa, muphunzira, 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 phunzira, muphunzira, phunzira. Ndiye Mr Namiwa, tasiyani kayi. Ndimanena kuti chaka chino ngati Kamangira sachenjera, naye atani? Akamangira, tapanganiza moyo wanu kumene awawa tentasiyeni kayi, Mwamva Akamangira? Inde, mukumapanga expose zinthu, komano palibe chili kuthandiza. Muzapo moyo wanu zazi anthu omwewa mukwaluzira moyo mbaba pamaliro pano azakhala kukunyozani. Ndiye tapanganiza inu ndi banja lanu ndi ana anu, muzipanga zina. Awawa asiyeni, nkhondo azazimenyere okha. Kufa saferana. Amene sizimuwawayo, amene samamva bwino mzikomo, amene yoyo payekha azinyamuka ndi kuzimenyerera nkhondo. Nkhondo sumenyera anthu ena ya zimene zija umapangira anthu omvesesa, upanga appreciate. That's why pa dziko lapansi panopa, dziko lililonse lomwe lili lolemera limapanga honour anthu amene alifera. Pamakhala maguwa ndithu anthu amene anapanga sacrifice moyo wawo, and anthu aja amapanga honour chiti because society imene yopanga honour anthu opanga zezezo ndiyo imakhala yosogola, because ndi anthu omwe amapanga appreciate opportunity yomwe ali nayo, kunena kuti akuluakulu, ife tikutha kumayenda pano, kupita kusika uku, kumasuta fodya, koma atafuna chingamu, kumayimba wiziro, manja ali nthumba, chifukwa chokuti awa, awa, awa ndi awa anatani, anatifera. Society danger. That's why kwamene kunoko kulimira, because aliyense amene anapanga sacrifice moyo wake for the betterment of others amakumbukiridwa and amapatsidwa ulemu. Iwe sunganyoze, iwe unokosunga bwere kuzanyoza wina wake, uphedwa, uphedwa, uphedwa. Iwe sungabwere kuno kuzanyoza ujeni George Washington, Benjamin Franklin, Kunoko sungabwere kuzanyoza ujeni veteran. Koma kumalawi bwa akape chisilu amene uja, mbuzi yachabechabe, and you think kuti that society is ready to go to another level? You don't appreciate life and you don't appreciate sacrifice. You don't appreciate other people's sacrifice. For me to be here today, somebody paid the price. I have to appreciate. I have to, I have to, and I have to pay it forward to the next generation. But kumalawi kulibe zimenezo, kulibe amene amakhala papa ndikukumbukira anthu ena kuti anafaitira. Kulibe, kulibe zinthu zosapanga appreciate. Koma zikufuna kuti society yawo ifike pati? Simungafike pena paliponse, because anthu amenewo, they lost a lot of things. They had families, they had children. Anakapitirira ndi moyo wawo, kumanjoya, kumapanga, kumangoyang'ana anthu akutani, but they took a stand and they paid the price with their life. For that you have to appreciate. Koma kwa Malawi, who do you appreciate? Kwa Malawi, who do you appreciate? Nobody. Makapanga appreciate anthu oyuza anthu ena, iwo kumangotenga credit. Amenewo ndamene mapanga appreciate. Anthu opanga sacrifice zenizeni, no, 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 no credit, no credit. Ndi anamiwa, musavutikenso. Mukatuluka tapanga ndi moyo wanu. Tasiyeni amenewo, tasiyeni, Tasiyeni, mwasiye amene mwamva, mwasiye, tasiyeni, tasiyeni azionere okha, aziziwa kuti oh, kanu ukaswera ndi moto umapya, kanu ukasewera ndi nthambo za magesi umashokoledwa. Ndiye aziziwa no, ndiye amba nokumapanga na appreciate. Ndiye muziona no mukamanga munthu ofunikira anthu zomwe azichita. What is wrong for somebody to kumauza anthu kuti everybody is accountable, nobody is above the law? What is wrong with that? Munthu ukazuzula nditu walakwisa, uzingosekerera zopusa, uzingovomereza, kumangola zochitika basi, ah, because tinavotera APM ndi basi tizingosapota. No, no, no. We never APM kumene and we wish him all the best, okay? But if we have got what? A moral and what? Social duty to make sure kunena kuti everybody is accountable, nobody is above the law. Like that boma lizinjenjemera because izo kuti boma sife, ndi anthu, ndi anthu amukufuna avute. Koma ku Malawi simmavuta, simmavuta chifukwa azibambo aku Malawi ndi azibambo ogona. That's why pa dziko lonse lapansi, pa dziko lonse lapansi, Malawi ndi dziko lokha lomwe munthu wamkazi ndi soccer star. Ndibwerezanso, mu history ya dziko lapansi pano, Malawi ndi dziko lokhalo lomwe munthu wamkazi akuyimirira chani? Mpira wa miyendo. Pa dziko lapansi lililonse, mamuna ndi amene amakhala face of the soccer because amuna amadziwa kuti iwo aja they've got a what? They've got a what? They've got a spirit, a spiritual what? A spiritual mandate in this world to dominate. That's why umamva kuti Diego Maradona. Tandiuzeni inu, mzimayi amene amenya mpira waku Somalia, waku Japan, kulikonse mungapite mkumpira kumakhala as amuna. The women come second because that's the order. The men over there, they die for their namesake. Amuna akunja amatha kulolera kufa than iwe iwo kupangidwa disrespect. Respect is everything for a man, means everything, you something to die for. Yes, that's why mava Diego Maradona, Messi, Ronaldo, because in maiko mmene momo, the people there, they respect to be a man, to be born a man with the dignity you can die. Koma ku Malawi tu akutchuka ndi azimayi ndi mpira. Dziko lonse lapansi amatchuka ndi azibambo. Mudabwepo. Why? Because the men of Malawi have been demasculinized. Azibambo ako Malawi afulidwa, afulidwa spiritually, koma iwo samadziwa. Akungoyenda ndi maliseche aja kumapangana, komano umuna wawo watengedwa. That's why azimayi akusewera mpira kuposa amuna. That's a sign that there's something wrong in this Malawian society. The men, they have been feminized and they are masculinizing the what? The women. Roles have switched. That's why zazibambo zako Malawi zimaopa kufa, koma chisafa bedo basi, koma chimaopa kufa. Chikawali chimagwadira munthu mzache, kumatchula munthu wina abwana, kumati abosi, kumakisa nsapato za munthu, kumagwada ndithu. That's a sign kuti anthu aku Malawiwa, it's a spiritual problem. Ndiye muphunzira zonse mwe mukupanga apa basi, mutani, muphunzira bwino bwino. Kenako you start being serious and starting taking your manhood seriously, kumanena kuti it is better to die honorable than to live like a coward, because you are living like cowards. You're living like a cowards. I'm not a coward. Can't bully me. Utabwera ndi mabomu make, ine sindingakugwadire. Undiphatu ine, muzandiphatu ine, muzandipha kumene faka. Ineyo sindingagwadire munthu ku Malawi. Ulibe zimenezo, ulibe iso zimenezo. Omwewo azimayi, azimayi amene magwadisa amene, because azibambo ndi azimayi. Iso maona bambo chisutu kuno amakhala kugwadira munthu musanja kuno. Muziona maujeni zomwe amapanga azibambo ako Malawi, amagwadira munthu, kumupembeza, kumutali faka ati faka kuli ndalama, ati faka kuli mphamvu. That's a sign of a feminine. That's a sign of a woman. A woman, that's what she does. She prays a man. She worships men. But a man, ukagwadira munthu zakufacha. Hata amene ndi APM amene sunga kule kule kule. Ah, ine ndikamugwadira APM ne. APM yo kusasuzulidwa iye kuti ndani. DPP yo kusasuzulidwa kuti iyo ndi ndani. Mulungu. You have to know kuti Malawi is bigger than DPP. Malawi is bigger than APM. You can never put a person above 25 million people. Malawi transcends everybody. Malawi is bigger than everybody. So izi mapanga izi, kumapembeza ti anthu atandale, kumatani, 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 kumangoyang'ana, kumaopa, kumatani, ndi zimenezo mukupangisani inu kukhala zisiru pa dziko lapansi pano, chifukwa Malawi is not dangerous. They know he's a coward, but start being dangerous. Be able to kill to protect your family. Be able to kill and to defeat evil people with no fear, with no fear. Be able to do that. And once you people know you are dangerous and you can control and be able to reason, they'll start to respect you because they know kuti pavuta tapa pano ngachitosi wina afapo apa, koma inu munga munga chani? Inu mungapake chani? Simangobwera apa kumangoyankhula zopusa pache pa Facebook. Akabwera pa ground apo, ndizo achina namiwa akabwera kukuyankhulira on your behalf instead of kuthokoza kuonera kuti amwene, ah, ikoma amene mukuntukwa naso, mukuntukwa naso. Malawian men, you are feminine. Mukuluza tu ujini yanu, ujini yanu tu, your place. Ndikukuwuzani, open your spiritual eyes. Men are losing, Malawian men are losing their place, their manhood. Muone mene anthu akukhalira m'mabanjamo, azimayi mene amapangira ku Malawi, kuyankhula mene angayankhulire, kupanga mene angapangire, abambo ali du. Tapita ndi mabanja muone azimayi anapangapanga take over zakuti zimenezo. The men are passive, Ay, ay, man up, man up, man. Malawi, come on, man, man up, man up. I'm not jealous of the women in soccer prospering. I'm saying zona mukakhale dziko lokhalo pa dziko lapansi pano omwe munthu wamkazi ndi amene apanga represent soccer. Zona ndikuti kumulazimva tapita ku Joniko, Ku Joniko ndikuti anyamata okhaokha akupanga dominate dziko lilonse lapansi, ndinokhatu, and you're so proud of that instead of saying kuti ah, pali vuto ta nchifukwa chani azibambo akuchemerera timu ya azimayi? Chifukwa yawo njofoka. Ndi muzifunse kuti yawoyo njofoka fa chani? Chifukwa si amunansoyi, ndi akazi. Umuna akutenga ndi akaziwa, koma sapangapo kanthutu. Mayi sapangapo kanthutu. Ya inabwera kutika pa mapu iyi, mukuluza malo anu inu. You're losing your place. A man like me, I can never let a woman dominate in soccer. Never. I'll play hard. I'll play hard. This is a man's game. You gonna let these women take it away from y'all? Oh, pussy ass niggas.